Wayan Dea Maharani. Titiang saking kelas 5B. Titiang lakar masatua Bali, inggih pun tekén I Cut Kuwu. Ajeng turen satua, pinutin titiang I Cut Kuwu. Pinutin sing sempat di peteng kayuné. Saget ia ningeh I Cut Kuwu menyeselang nguba. Kéné munyiné. Yéh, kéné lacuré rasan ujan-ujan, éwa pesan ngayahné. Mara ningeh munyi kéto, I Lutung makin tongosé I Cut Kuwu. Lutung ngomong, "Éh, Cut Kuwu, sawat nang maselselan. Né awaké nepukin tongos ané melah. Ditu dauh pukat, ada pondok. Ento pondok I Kucit Radang. Di sisin abiané, ada punyan biu. Gelisang satua majalan koné ajaka dadua. Ngliwatin tukadé ento. I Lutung magandong di tundun I Cut Kuwuné. Ngesir pajalanané, I Cut Kuwu nuut yéh. Mirah ia dingeh nglangi. I Lutung sambilang kajengat-kajengit ngajatikin I Cut Kuwuné. Kacerita, I Lutung tekén I Cut Kuwu suba neked di pondok I Cut Radang. I Lutung tolah-tolih ngiwasan I Cut Radang. Nganggalang lah ia menék ka punyan biu ané sedeng mabuah nasak. Sedeng iteha I Lutung amah biu, ka ia I Kaki Perodong ngaba tombak lanying. Tur ngomong, "Béh, né I Lutung ané ngamah biuné, jani lakar matiang ia I Lutung." I Cut Kuwu mengkeb di punyan biuné. Sedeng iteha I Lutung ngamah biu, katombak baan I Kaki Perodong. I Lutung madlebug ulung ka tanahé, lantas mati. Nah, kéto suba upahané kademen mamaling tur nguluk-nguluk timpal. Om Santi Santi.